Эгерде сахасире. Күндүгүрө ишербит. Бүгүн биги сахнасынаны көрдүрөр эхнере кампания бар камералары. Бүгүн биги жебит үддүгер агас халанынгер холбанулар. Бу менага болбатак ол курдук отойин маңнайгы күнүгер. Сахабы сиргер биги национальный бешет күнүн билетибит. Оттон бу күн билетинер болбута Ики тыгынча сүйдбе сыллаакка олуне он үс күнүгер Саха Республикатынын Элдархана Айсен Сергеевич Николаев Ильи Баттагынынан тыгынча хеттен өмүрдөк уурагынан бу от ыйын маңнеги күнүгер национальный бешет күнү билетинер болбута. Отон бу күнө эмне мааниге болбатак того от ыйын маңнеги күнүгер. Бу аспыт үйөгө сүйдбе сүйө сагалын ынтыгар ырак тыгынча того сүйсетте сыллаакка бу сахабы сиригер от ыйын маңнеги күнүгер бастыкы саха тылынан таксыбыт саха дойдута Якутский край диэн политической общественной уна литературной бастыгы кахыт таксыбыта. Билен тура бу кахыт нөңүө биһиги классик сурячылар быт Өксүкүлө Хөлөксөй, Алампа, Николай Неустроев, онтон да атыттар бу биһиги сурячылар быт айымылара таксан бешиятинен барбыттара. Онан же бу кас сылаксын аны биһиги от ыйын маңнеги күнүгер национальный бешият күнүн билетир болохпут. Онан бу күнү көрсө биһиги саха национальный көрдүрө эхнер кампания бу агыр үрүн түн диен аксияны билдирен бу саңа олуч сергех бирееги билимнете. Ондон билен турар маныга бу мастыбай бешекке үлелир үлехиттер ааттарын сырдатар итенне агы пропагандатын бу итчакка тиреддер туһунан билен турар сыллах сорукта бу үлелер ытылалар. Онан же бүгүн биһиги бу Десин битехик күннеригер биһиги үрүн түннери баттаха сүрдө ашүгей сайыңгы нурал киэхэ бары түмсеммит агык үрүн түнгө диэн бырайекке барыгытын биһиремнен ыңырабыт. Онотон билигин биһиги бу бырайекпыт сагалны эренине биһиги тылы бириякайын бүгүнгү бу акциябыт кыттыгылаагар Саха Республикатын инновацияга цифровой сайдыга вонна инфокоммуникационный технологияларга министригер Анатолий Эскалонович Семеновка. Анатолий Эскалонович, добрый вечер. Добрый вечер. Ага, и, пожалуйста, расскажите, пожалуйста, вот про наш сегодняшний проект. Здорово, Ларун. Ну, мен нючалы этим. Бүгін идея идея такая к нам пришла буквально недавно, на прошлой неделе. Ага. Я очень рад, что НВК СХ быстро очень отреагировал на этот запрос. Вместе с национальным издателем АЯР НВК СХ проводим вот такую акцию. Все знают, что у нас в Якутии очень белые ночи, да, и можно читать книги. И вот такая идея, что вот ежегодно, традиционно, к дню национальной печати, 1 июля, как вы правильно сказали, который мы будем отмечать 1 июля, вот, проводить такие мероприятия, сделать его традиционным, чтобы мы, наша молодежь, наше старшее поколение, все вместе читали якутских классиков, современников, на русском, на якутском, на других языках и пропагандировали чтение. В прошлом году у нас республика взяла первое место, самая читающая республика. И я надеюсь, что мы эту планку первенства никому не отдадим. Вот. И будем читать классиков в прямом эфире. Я надеюсь, что это станет такой хорошей, доброй традицией в нашей республике. А вот можно один вопрос такой? Да. Ваш любимый писатель или ваше произведение? Вот? Ну, из современников вот в последнее время читал Геласимова, нашего земляка, который учился так же, как я, в 21-й школе и преподавал в университете. А так, Амачига я, Ксюкулех Алексей, и вот Платона Аюнского я читаю. Как раз, кстати, по Платону Алексеевичу Аюнскому мы сейчас запустили проект «Столетний план». Ездим по районам республики, собираем мнение людей и вот формируем такое мнение населения, подводим итоги, и что же будет дальше, вот, в следующие 100 лет, как мы представляем республику. Поэтому это как раз воодушевил меня Платон Алексеевич Аюнский на эту идею. А как вы думаете, как больше интересно вот, читать книгу, например, вот
В электронном виде? Да, или... в электронном виде или вот именно вот бумажном. Но на самом деле я люблю, несмотря на то, что министр цифровой развития, я люблю читать в бумажном варианте, потому что это уже больше такой, ну, привычка, что ли, это мы в детстве выросли на таких книгах, это запах, это вот тактильные какие-то чувства, да, и, но какие-то документы или журнал, или современную литературу я читаю на iPad или на айфоне, это нормально. Нормально. Хорошо, спасибо, Анатолий Скалунович, что сегодня участвовали в нашей съемке. Да, я обязательно тоже буду читать, так что всем удачного чтения и хорошего времяпровождения. Спасибо, удачи вам. Спасибо. Күнді көрі әшірбеттін әйте білген ағай Анатолий Скалунович әтті бұ бұры ек өттін Семен Андреевич Новгородов ағынан бұ білген айыр национальный кенеге күгәті маңнық үйгеге оңыр бұттары бұйыл үхіс сылдыр әбіт. Оны өттін кенелер үхіяқ бұғыдынан тәриелілер. Оны өттін күнді көрі әшірбеттің Кинеге деттен били түрде боллағады. Индегінен кинегені бары сөбілен ағың дейін сөбелейбет. Бүгін біхеге ақсиебіт күттілі ақтара. Сақа мұқ кен тұттар айымнеларын ағын ехіднер яқтары әйге болғым тоғы түгір. Ол күрдік. Василий Семенович Яковлев Далан Тығындархан. Отын бұқа ол кинетін дағыны көрбет ақ кейсі оға болу. Николай Егорович Мординов Аммачығы сақсы кемденттен сақа энциклопедия та була, хака омок энциклопедия та, нага биги сам хеблюрем ни полар. И тен урантыл уха кохайню сурьячи Владимир Михайлович Новиков күннү курастырап, сахки күйок сарсерде дина имнитин. И тен народный хуриячи битемия Сафрон Петрович Данилов сказание о Дженкириген. Вонна Владимир Михайлович санги оғлорга ден аймнилерин бүгін аған ихнерияттарам. Бүгінгі ақсияға салайар үлі, культура, бешет, оны ехетінерер, көрдерер, әйге үлі еттері, сөриятшылар күттінілігіқтара. Күнді күрәшілер біт, ағатыры біт айымнелері асына доғыя ағығын, істияғын, онына үрің түйіне бары бірге болуын ден беремінен үңіра біт, ағық үрің түйінден ақсия бітін сағалы біт. Оны бүгінгі ақсия бітін Сахар Республикатын елдіріқтын көмілігі әтшіті, Афанасий Иванович Ноев Арияр. Түйеке әнінен күнді телевизорынан көрәтшілер, бұ ағық үрін түйін акцияға күттіген түгін дарқан далан айыметін ағырбын көңілден. Сымырат астыр бұстырынан нерелі ұстыр қайырыға әрбей күрдік бұғыс үрін кербет жапталға таз, Жайыңна қапчанынан ұрады баян тағыстылар, тұруқтар сеннегас арғастырынан үптәмет, білі-білі-білі бәт оман ұлды ғыстын аттарын арғи қамтардылар. Сол жылана ұрдық сүрденне, мантан мүтчі тұтты бұт кей, бүдірі бүт ат түгі білі бәт тас қапчанға төбетін ұрайынан барығы. Қата Оно яңғы үйіріек, жөгі ғолары бар ақсаттар, олыс әрелі әқтік қаман лобиялылар. Бидді дасыя үктек бұғылара білді бәт. Бақсығыр оңыр ары ғосқуян, бұл өкірін мүті, жарғыл таз, сүйінен жігескен үрақтырын сүйліктіре, субу самантан сағаланан, субу қайалап төбелер үттен ұларын ұланынар. Сымана тастар қайыс оланынар, алғара дәбінелілер әбет. Бақсығыр оңыр Атын миненіхен арғығын күн ота ардақ самыр торға тұрды бұд айынға кәдер арбастақ кәтіт көксін көрін ұлбыта. Маяғатты беті дағаны сымыры тасқы қолаңнақ мұз қолқу, тоқтан дағаны долғы бат, бұғыта тағата өрек тұттыта қаптығыта кенені бұқатын нақтық қолқы таппыта. Манан бұғыта ұранқай сақалар бір өрдегі үттен Құрық тәппі тұлдық тұра болылыға дей сана бұта. Бұлыр бұ, түйіқтәғі сірденнен, сақалар сол үптен өймек әңгі дейдіқтіра. Онтын құлымаға астықтыра. Суғы таз жаңыларға қайтырын ол доқтырына, ұнақтағы мәқсін, осынағы сірден, ұлан сиын ұстықтыра. Бақсығыр оңынлар, істер болара. Ол кәлбіт сақалар, сәтінгейгі көр доқтырына, Құлыма көлілерін өз өттілері сейкей тұрар болылыра үйі. Үйімілән
Бұл тоңыр бұтығы. Бұл нас, ұлыс дәлей сәрәдейлдері құлманы. Сағыл, күрсі күдіргін, ол бүткөл дәмін дерідігер қолулары бет. Қыл тамыны, жақталылар, мас сүгір бұларынан, уақыттан бөлірділдері ғы. Балатчы ғынлық аяннанлар, шашығыр таз, жаңы арғас сейін, кері болынлар, сен нөңе түйен, муарттан, қойу тирақ, Чуруктаннан сабай үмміт қону сірді өраққа кеттіктірі. Владимир Санги қоңа қақы қарды. Ұлғуки керкеві келектедерін талмақшымен Нина Кудрина. Си үлғукиве еңектін берін неккүн ағиды бейнеткен мә тадуқ ешерес. Нуңаннен өпкачен, соғдоннолен, туңна қоңның мақар, ұдекар бифкел. Туги біне енокеккен, кетегелгене иліксак, дылаша аракан, әчір қокілі, ғарпал девимол, дүйгөл дөветін, іліксекестекен, сии тары бейкейкенме, далдық сәкес берен. Нуңан қата, Гугда, Долгуги, Гарадун, Тегетчикапти, да, Уликачагин, Лирбимакин, Иргиви, Согдоннолови, Нодаксес, Аракукан, Эридерен. Тут, си еда, эрюэрекис, октара, Угукисиневе, Дылви, Маранексек, Мендуденен, Хайргу, Гаралаевденен, де Гунденен. Тут. Арайси, нуганман, девададови, некерекис нуган, игдимнамет, непсексиксек. Марича, сагдуннови, ишепкерсек, суперилуде, имерчевки. Тадук мурали, упкачин, херули овки. Упкатаги, бехангелин, бенгелда, тегилда, конгелдули, конелдули, абдрулди, деканипхилки. Сике сурукукис тардат улгука тармал гаркала нефтеканевки данян гунилевкики. Тут. Экден дулгуки лебимакан сингарикан бейнеткен бидешен эмукин бидешен гетекан сарен экден ду эмекен ду сама энеюкчи бивки. Улгуки гунчарен Мендуке әңәй бірекін, ні білмүкте, нян бұл бөділіві әңәнді күттен біліңен. Тадуқ ұлғуке, әгді әндүлі сұрурын геркееві қалғыздастан. Модуқ мұла суперялдуқ, суперәлі ұлғуке непчахекдерін тадуқ нелгілка, такерда, қыргүгелтілтен қаны олдылта, Абдурдулада сепчен гетертен. Далеки, си кәймукин әңдің не әң ера, геркелеме детілкет, далеки гүнен. Әче өлгеки, бичев әне дәрі, сике әне өді ксен бір бүдіңіз. Тыми міндулі әмедеві, би сенебе депченеп. Сафрон Данилов. Сказание Джинкири. Родина. Что она значит? Почему люди, во всяком случае, многие из них, добровольно покинувшие или насильно отлученные от отчего дома, умирают от тоски? В каком-то журнале Чара прочитала удивительную историю. В Париже, кажется, зачахли экзотические цветы. И никто, даже самые знаменитые ученые, не могли догадаться, в чем дело. Что же оказалось? Засуха-то случилась не в Париже, а в той заморской стране, откуда эти цветы привезли, на их родине. Сначала цветы погибли там. И так Чаре стало жалко себя, конечно, после цветов, свет померк в глазах. Неужели могла бы провести всю жизнь и даже не задуматься, где она родилась? Но ведь тогда бы и не горевала. Как знать? Все равно сердце, не пережившее самое главное чувство, ныло бы. Глухая, безысходная тоска подкатывала бы к горлу, а она не догадывалась бы от чего. Что может быть хуже?
Конечно, цветы ничем не могли помочь своим далеким сородичам. Им ничего не оставалось, как умереть с горя. Но люди-то могут выручать из беды друг друга. Еще как могут. Только часто они не знают, что кому-то, если он не рядом, плохо. Не у всех сердце вещун, как у бабушки на мылги. А у нее чары какое? Пожалев себя, чара стала жалеть иных прочих людей, знакомых и незнакомых, кто со смехами и прибаутками сменял рай на районный центр. Пыльный и душный, захламленный всяким мусором поселок. И еще хвастают, гордятся, что живут, мол, как все цивилизованные люди. Иные стыдятся, что родились не в городе, а в Аласе. Ой, бедные. Родное гнездо имеет даже крохотный птенчик, даже последний хроменький муравьишка. Ее чары колыбель – это вот речушка Джинкир, уютная Катыя, те изумрудные поляны и рощи, дремучая эта тайга, горные те кряжи. Разве может человек, родившийся в таком благодатном, щедром и светоносном краю, иметь ледяное черствое сердце, несносно сварливый характер? Разве человеку, взращенному на хрустальной воде Джинкира, взлелеянному на многоцветном ковре этих тучных долин, достигавшему взглядом вершин белоснежных великих гор, могут прийти в голову черные злые помыслы? Сафрон Данилов, сказание о Джинкире. Что с тобой, милая? У тебя вид ребенка, пролившего молоко. Я же тебя не ругаю. Правильно делаешь, что у меня все выпытываешь. У кого же спрашивать, голубушка, если не у меня? Ну ладно, подними головку. Ну, ну. Чара подняла на деда виноватые глаза. А теперь улыбнись. Чара послушно улыбнулась. Ну вот и хорошо. По разным пустякам не надо вешать носа, сычи. Если Темерия не существует, то зачем ему творить молитву, делать подношения, спрашиваешь? Вопрос правильный. Но дело в том, что я в действительности творю молитву не именно духу-хозяину огня. Ведь я в существовании разных там духов и прочего крепко сомневаюсь. Я возношу благодарение всей Матушке-Земле, выненчившей нас на зеленой груди своей, споившей нас чистейшим воздухом своим, кормящей и одевающей нас от любви своей. А Темерие – это выговаривается просто по привычке. Возношу просьбу, чтобы впредь был же так же добр и щедр, не обделил нас ни птицей быстрокрылой, не рыбой златочешуйчатой. Понимаешь, добро, уметь быть благодарным – это хороший и мудрый обычай. Человек, потерявший способность понимать добро, перестает быть человеком, теряет человеческий лик. Хороший человек за добро должен отплатить тройным добром. Мы, племя двуногих, носящих лицо спереди, свою родную землю, на которой впервые увидели солнечный свет, должны хранить и беречь, как зеницу ока. Далан, тыгын дархан. Кепсир боллар, ити олу сухун тукан, девит одуну, эми тыханы намылый быт субыркай сухуақтақ төбетүттен имери бите. Будойдуга быданан одонан кәлияқ петеннене соғыруңғы ұлуы бейстері кітті өтірген олар бұппыт әбітіхі. Кенелер күнді тасы ұрықтара көстен ағыллары ду. Ол әккер қаңғыр иңан қалбыта көбен көстен кәлері болуы. Бәліүн түхә тәқпіне қаллағыңа тиер үрдік тас тұруққа сұрыллыбыт күхіл көміс сұруғы ағыбын. Ол сұруқ Бихеха наммыт. Бихеге инникитин хайдда колурох таах бутту хунан суруллу бут. Ага хатыбында эйдэ бэппин. Урод бихеге хурук таах бичик тэгэ бит болох таах бут. Олата эн жылға хан суругун бичигин көрбеккін. Минар эйдэх будойдуга бихыта са сэрдэлэн кэлбит. Юриттен бысты бут соғытоқ туллукпын бихылаах.
Кебес, инне дьеме, тоқ баратан Аллах, тоқ барата яқтақ. Ол қасқа улу илі қайдықты тартуғынан сұрылығыт болу оқтақ. Олонно, өркін өйдіктір, әр доқсын хүрақтақтар, иренақтан иңнебәттір, тоң-тон толлы баттар, қаған әрі, үйе олары үйтігір үттіқтара, онына ағықтара. Бихигону күйіппетек бітін хатанар. Эн көрюленерген абаған әме білбітара атта. Тусарға аттан кихе әтін саға ағыллар, кихе ойылғата көтір, анысқан тұғылар үрәлілер, сөпсүлгеннәк сұрақтар, хажықтар кәләлілер. Әме әрей дәқтір әрей біт әргейәрі гүнна ду, әме хор дәқтір сұр бұт сұныр дәрі гүнна ду. Олихин тұқам, итінтен Қалын қаққа болуық, ұлу ел, ұлу әйе әрі бар. Олыны тірін нәқ бітіне, үйелер ағар тұғылырын ағырыны әтебет. Тұғы кіл, бір ұтаға кәбәғаштек бұстар, оттон сүймәк кілі қыаян бұға тарпақ күн. Бұлыр-бұлыр күттен, Уру аймақ ұстық ішчек бақчық сүйгеннәрі. Уран хайсақалар ұлу ұстарғар ұлахан суалтаны ұлара. Дәліға дағаны, үз сақаны өскеп біт, төрт сақаны төреп біт, әллей батыр ікке, омағай бай ікке, ікке үксә өл, үксә шығасыр ұлу, кылынны күтөтті атыр өқтарады о. Төрт он төрт түллер түбелерінен, ұхан тенен олар уран хайсақалар, Он улу устара олыхин бир уйор қаралы әтелер. Олгынан баран, солылар хонуктар, үйелер сақтар, уу сүйрігіні, соққылан ахан іштәқтірін айы, аймақты сүйханнар үйдехіннере үреллен, улу устар улам тейсен, түгіндар хансағына бұғатын тостуғынан баран, кенереме бир сомығы улу үлгетімер қалға түрәбіте. Тоймады бағалыға, ол оны оқа, ұру аймақ болу рұққым нұлдан әрер ұдымағатын қатылан сөргітуен бағар бұта. Кені бастан, әллей батыр тұмырдарын сыжанларын біргетімерге санам бұта. Тойын оға қаңыластарға күржік ол күлі бұта. Кені ғата, мұнья дархан, мұспытыну, кені тұлыттан тақсан, ұғаты туыры қамыр ұяқтары да, бағалдары да суық әте. Мекейте самай бастың доғыра дар емәксін. Емәксін сақын ұротуын ұмсылғаннақ ділігей тұлың бастың бағылыға. Кені сүрде қалбәқ табырыннақ, өз қоғаннақ, сеғеннәқ, осториялақ, сүрде қалбәқ тенетер тұтақ, күйен ағыллы бат, Құру сайда дәлее тұрар, барамат байдақ кеге. Олыққа айылғаға бар, баргелгеға барытығар, кене ұстық бұхарыны берер. Қаңас мұнның бұрық сұрығар оронның. Онны көбақ тұғын күлгаған емете-мете, күп күрағас күхіл қарақтарын ұттаңнатан кенетен көрі саты-саты бетін бағатынан арағы сәхірге кенәрие олырыр кеге. Ол әрі, күрджағыз дарияс, самай таптыр суала остурия. Манна кені идете ордық сытайан көңілік көрілі көтер. Кені остурия тігір бір тәлбек әрі, атағастабылы, мұңы туаран, ұғығар тиен, жадыңы баяр, мәлтік күйірер, ақары дөнер, жүжақ кер кейер. Манна күн ұрақ тағы тағар, ұмнағы тұғынер ордық өйдәқ болан тақсыр. Манна талары ғымыт 12 роспонниғы соғытық жақтыр өйін күйінен бағаян тұтыталыр. Манна сетте бұраттан самай көйгілері, ақарылары кеннеке бастыр, бағылықтыр. Мұңы сору батталы сүкпет тулайы қыз тұрғырар. Қырықтақ мағаша қаманы күргіттара бұар аялылар. Босторияларға туақтан дөбеға бұғы доғырдығу болар. Доғыр алжарқайға түбеспетін бұхары жұлыспұттар орғыя тұрар уат сымалара байғалы жұлай баққа торғылар.
қаллаңы қарбаспыт сорбатас, қаяны чағайбакка дабаяллар. Онна тоқчугутой, доғырдығу жылуырын. Кен тұтын ән сақа болар гынан. Қанның да кәміне, қанна да сылдян. Кен тұтын ән сақа болар гынан. Сақалы намын саңанан, дуғаны күр кәтер оғы қайынан. Сымиялы дені білбетақ өбігілер гінен, тұғыттар тымныттан толлы батақ ұжор гынан. Күйісті ақтаптал ғабәрін елі ақыргыттар гынан. Өлдеті өрі көрсір, аламағай саналақ әмәқсеттер гінен. Қанның да кәміне, қанны да сылдян, кен тұтын, ән сақа болар гынан. Көмістен күнді, күндіттен күнді, көмістен күнді, кехе, кехе барақсан. Кехе олырыр олығыр, кехе боларын бұғытнан, бағар алғағатын. Бар жонының күрсандалын, бағар тос тұтуара қаман, білер білбәт жонуттан, кене сәмеленнен, сен бір күнді, көмістен күнді, кехі барақсан. Күлім нүр күн әтәңнәк, күхіні сол бұяр, сас күг әтәңнәк, кересібек кілі тардар күйістәк, күйік суғыны рылақ, айылғалы күйістәк. Кехе барақсан, сирі елі өлбет аналлақ, кәннігер қалыларар кәнчәрі жатта. Күйек бұям, ойғытынақ үхіяқтара ағаннар, ұран қайсақалар от үлетігер тұрыммыттара. Батыр ұстар талы көні қонулақ, Татта үрек ұстын, кіні иккеттінен тарғанан сытар, күйіма суық үгі саластарға отта бұтынан барбыттара. Бұрыған жуаттылар чағылыма чағылытталарғар, күйіс қаңаларғар, күйіс тұғаналарғар, кейіт бейдіңеға, бөрі бөтіңдер арылақтарын қочытығар, нақаралар, бай маралақтарғар, күліпчүкі, қотуя үректарығар, Баяған тайдар тандаға чуымпу сұрттарығар, Меңелер тойон төңілілерігар, Суала үрегар кейрен, Оқсон тәлекәлі әбіттәрі, Мұнян күдіңнаппыттара. Оттон үс өстәк, өң бұян тұғымнақ, Улу әбі қотону, Минен олырыр аға ұстара, Қаңаластар, Оққо кім қайынныне кейлбіттәрі, Улар уақтақ буарығар, От ұрутан ұғыра, олдығын өрі сүрдіне әғіләрі, үрін қара сүйріктері қаяда ұғыстан үгері болара. О, қонығыр мұғаста қотон итчетен ақсүйеғі, бұқырыла қығыннақ күтігі дойдуға ұран қайсақаны ән кейі қарағыннағын. Олар әрі кеніттен үгізді сұратын сылбатын ұлбытын. Ұраннақ ұғын сылға әйгін итәрі кіні сыппаққа, сыньяммаққа мөксін тақсар. Сайын отыйыттан жыл бүтен сылтақсы қадері от-оттон, от-тейен, қотон тұттан, дал терінен, сүйінен сүйіні итәр ахатар мананақан бол батақаты. Үнақ сүйіні күрілі қығын әтенгі туаран, күйек қауттеннегіне түрен ұған, үйт кейдігіне ұран қайсақа ол өрі үтігер, тұна қиын үтіе күннерігер, сайын өрігігер, ұйғы тұнақ, сөң сөлігі, үйт жөлдерін үхіяғын үхара. Мекейте қырамасты бұғынан ұғытаттан ұлақ солырчығы оллауңы елі. Ма бейләк саллар сағығар аңмаңнай кәппет саңа балтуытын Төрт мұнықты сұлан баран тағырджа ұрды. Бәйті әбі мас көрді чүгастағы ары талаққа келді. Түгір әлдір ұстаңалан кейін құранақ мас бұтар қайын сұл бұтардан ұлар. Түйе қолқу, төбәті сұрдық, қараға сұты, тоқты қалға суақ.
кинеха барта үчүгей. Арай каннере, бертелбек сылгы сүйрер туяғын тыға тебегерәді. Каннере сүйіні лахан таңағы тылға сақсыен күлібіреттілер. Мекейте джиберген, ары талағы еттен сүйрен тақсат, қомой бұтмағын тоғы хүктан кемісті. Кино тұтамайын, күта отқын аттарынан, үріте сапсынан, кен қаллан ұрайығар ұғытан әрі бит. Сүйірді, оқтоқты сүйірді. Кығыл, арағас, маңан өрбе оттар, үріте ұнаңны-ұнаңны, төбелірі еғілін, ойғыстырын саламатықтан ұлалар, бе-белерін бұғыда қаджырыға-қаджырыға тәйселлер, әме қол бұға күстіға түхелдер. Оту ойғыстырыптан, алараттан, сүйінен кракай кығыл кығымнар бұғалағалар, сүйрекәліхелдер, от жербелер түрдіңнеген, чеккеңнеген бұрдаңалағалар. Отуыны тұла тұғынчанан от үрмәтчілер жерімнеғе көтөлілер. Жасалықтан кығыл көміз, үрін көміз күрпақтара ұғыллалар. Ол иккердігар, оту өндөйдір өндөйен, чоңойақ көліені үрдінен күрілі көтін барығық күрдіқ, нәлім кынатынан кен қаллан үрхетін қалты оқсыталығық күрдіқ. Мекейте оқты-оқты сүйренігер. Икки кихи улах чайниктарга сүймек оттору уганылала отуттан тейтчи күяк кенчари бөлүү үмүт кажымалыгар сахсыяллар. Отуу ойогосторун терите кайтала баккалар дисаныр Миките сүйренихен. Амма чыгыя сааскы кем. Николай уолу атыгар меңэхинне. Этербестерин уанна Құранақ туыяғын ұңырғы иілерін баран сөдеуетшіе кәнелеріттен істі. Аттақтар сотыру кенені қуатан қалылар. Амманы, таттаны, бұстыр, сіз тұға қалдан сұрдығыта кердилер. Сіз ихе бұрынғой. Қаппыт мұтықтар тосты бұттыра аңардырғар дері бадыраңға жүлі түйен чорайан сыталылар. Иеті атақсығын яқ иерін санат мекейті аққа тұлыян олар бата. Мен түхімірі дейті. Тоғы-тоғыр, қама түйеметі. Атын тоқтатын, олы түйерен баран, Николай ұлылан ажарытан кәбе-кәбе қамтара тұрды. Мекейтен мұтықтары ұру тардан ұлығыла суалттан туыра тамнатты істі. Ол үлетін Николайттан кестейір. Кені кәнінен қайығар көрек құрдық болдарыра көне түйер. Ием сетін кәлін мәғиуға ден әме құттанар. Кәнінен қайыс бақтыр. Ие қаракөлөһүнө түстө сылайда мутуктар боллахтарына үгүстөрөбөт. Аттаах кии ыраатан ырыыта хиллибет болду. Миките мутугу ыраак элитен кебиэре мөлттөн көннөрү халбарытчы эре түхөр болан барды. Ону теңинен индин диэки баран иэр. Ол курдук бэрт өр үлелен элистестегене суул тогоюн кеннеттен эмискетчи иете таксан ситен келде да улуханнык сохойда. Хая бу тогу хаалын. Ол мұтығы кәндігер тұтты түйәт әтті, қамары. Аты мұдатын бағағын. Оғым абыраннаға дейін өрес бітім. Түңнері біт дәбі әбәт. Тоғым ағынан тамнаттынан еңеген. Туғыда әтерін бұл баққа оңнян дейін ол жә ордық борайды. Күрджігадағаны аңне кейі сілбікті әқтүйін өрексігер көсті елістер дейірі мағынан тамнаттына оңнеуду. Мүгілін ұқсан баран жәкірджігін әтті. Суолттан мұдықтары растыйбын. Ол тоғы атаққын жөлі үктәрігін ағын дуы дейін ол бұрджығынан чардыргі түсті. Балатшы өр саңата суық, суолу одуылыға іспәқтән баран көне түйәт, иеті үйәтінна, онына бұтанық бұтығыран әтті. Оққым жүхінін да, ақарытын да. Бірт өрт қаман қалың сейіт оратылар. Құрыңмас бұстарынан күн сырдаңата тықты. Көне қырдал нәлігейен барды. Үріғі бітірен атақ-таатта аңар қырғытығар үктенділер. Таатта құрайы қонуыта бәғаянғы үлігер ардағы үңерінен мәлжіған кәбіспет. Оқ жәнчігер бұрық сұрыққа мұтыруына бұрыен олырыр. Кене чачарқай нәсін бұттаған суынан, илейтінен сақсыңнатын, от сылағығыр көрден баран бәрт өр тұрағынан намылтты. Онтан төттүрі өлі-өлі бәрт нағылық өрін баран, білген екелі етінен қардырды орғуы сұйы тардығылан керіксі олырыр.
кини жүңнәк істің санатын, сылас мечігім өлгім баттағар әрі аныр бұғылақ. Мотуруына түрі өбітсірі серкілі құрдып, мендәй біт кен рас көрләк айыны алас, амма оңыр бар. Оны жадыңын ғынан баран барымас ұстары боланнар маңы нұтша жейлері. Немеске мұндықтардақ, ампардақ тұтталабыд бары әйіғас оңылақ күлілік бұраттыры олыр-олыр. Мотуруына кенлерге сылжыбат, бұраттырын туынан бидді де саңырбат. Сылайы түрін өлір олы қуыты еңметақ, чәлкерін оғылыр әйті болуын сөптіғақ аға суынақ әрі. Әйген бағылай ғоңыр көрдөән барды дебіт үңірік кейхәлергердері, кестелін әрімнелі күлбі көрілі қыз оғы сағаттан олары бұққа қалбыды. Чашарқай неастын долғыр суаға болылыға. Оны таптабат, кересті әбет, бебей дәбет болуды. Кімнен кепсетті, кімі таптығы. Балаған үрдігер ұстанын кебе әргім ұткұрдық, еннекі өтті Серге Батыры инестебіт ампар тұрар. Оны маңы бұғық сағынлықтар, сұқына соннор, оғырдақ, оғырғылақ әтірбестер ұянан намылан тұралар. Қаған да кетірлі бәттір. Қара барқат чаппарақта, кейлі сіредді, батасты соғытық мұстақ, атыр сылғылар өрті жоқсауттас бұт ойылақ, күмі сыңырдар, көлінен барыр ат күнді септірі тұралар. Қаған да тұттылы баттар. Долбурга күнді сыла бардыр, көміс таңарғалар тұралар, қаған да тұтылы баттар. Қығыл тарақ қырас қылақ, туыры мары темірінен тарбайлы бұт ұлақан жағықтар, көміхі, түйіләғі, қарчыны істан тұралар, қаған да ағылы баттар. Әдер керек қыз оғы жолын сүрін әмсақтынан, отучатығыр тымны қырақтабыт, құрт тыңа сірейдәбіт, үңір үрдік әмегеттер, суастақ абағылар, бұбағылар. Кенелері илің тағынан бағағынан бұраған чағып баққын. Сылғы күбарыя көрбіт чөмчөк өтін оғынан жолап баққын. Сасқы кем аммачығы. Аңды үйдіға бар жоңға аңардас жолу, әйені лоқтұрға ғыджар, нарын-нарын бұғылақ, нағыл-нағыл саңалақ, ияқсы құтыттар көрдігі үйдір, мекейте ол күргіттары. Кейнер кәпсетелдерін да нағыл-нағыл көмейінен ұллаған кәпсетелдері болу, от мас толуан бары кейнері айқалдылыра, кейнері таптылыра болу дейханыр. Ол кіз құтыттары кені қағанры, қанынары көрбіт, аңаларын істебіт көрдік. Оттон әжен ияқсеттер мекейтені көрі біле, кенені Сергей кәрекси жүбіттіра. Кені құғағаны күрубайың ордығына қорғыта қомайы, шүгейдігі яғастық тұтындағына үйірі көті жүбіттіра чақчы. Аңчық заманына барын ол тұра жиғаларын, ететтен істен мекейті олыс соғыдды. Кенені көнлері кейі құрдық жиға долары болу дебәдеті, хүрәға үрі көйді. Күн кейліте ұғы мұз мағанатынан ол бұры ортытынан бедергіқтәтен тұлдықтан сейлін жетігір асты. Ол бұры ең аға жон бары онына сабағырсан тейділер. Аңчы кеті денірі сүйе бұтығыраты өдетшіе. Оу, мекейте жа көрді бәт, әлбе құты өтін істебіт ияқсет қотыны. Кері да жүхіннәк, күні дұң оқтақ болар әбіт. Қараңатыңыз сағарқай қарақтыра ағымыт күрдік емерие көрбіттер. Кетағар өрі әріммет, жашар қайдыңы баттаған нялғарычы тұрамыта, мұз маған көйі қатын көрдіре хиктеммет. Саңарды тылдығыт қатын бұтар қай әуілдіқтіре ойулақ маған ұрбақыта, кені үрдік, көне бәйетін келбіктік тарияң намылыйбыт. Аңчық түрген қамыннан жи аяғар тақсан тоқту түсті, чочуламмыт толыру қарытын көрес күндарын кірбай қатын көндірінді. Ол кемге кең ол бұрығын әргетчі үмірейтілі көртілі әңкебісті. Онтон нарын-нарынлық тай баталан тығы соқтық дегей бәқті үктінен тиен жон ортатуар тұрынна. Аммачығыя сасқы кем. Бұрдық болан қаллан сырдыры чугахабытын кеніне жетегер келет. Жөгерден тон турағы мәлібетінен барбыт. Оллары оқтырығар түрт леппеске бұспыт. Елжіркей таңаға бүйрі қайы абырақтанмыд. Қалтың набыт табат әліғі түрт леппескені, бес кірбас әті, бір мәрі ярыны сүген көтіғын, бұраты өліксөйдің мекейте барар болла. Бұлырғылы бұғынан бары лордылар. Че, бігігіне кетен олар оңды, өрін үчігей кейі бол. Дейін баран ағаты тұран ұраты онына әрбәғін көксінен мұнның сейліне хотты-хотты тәпсенгі тұрды.
ытыстарын төүгер соттым мақтат сөдөчие бүдрүйтелән келен уолун едестерин кам туппутунан сирейин одуулахан тура түстө карахтара уунан туолан бардылар сылаас сымнагас тыыныыта уолун коңуруутугар охсулунна сениете хуохтук ууран ылаат хытчей херенен хырыт диэн нехиле ботугураата уонна икки ытыгынан аандиэки аннян кебисте ие таптала ие карыскала кине ахтылгана барыта ити быхаарыыта соохтылга тилинне ону уол сүрага ихитте барбаппын диэн кахыытаабытнан сирге олоро түһүөх курдук буолла туймаарталаан ылла да туохтар көрө иннеңне тахыржа ыстанан тахсаат арый кеңээте билигин кеннин эре кайыспатар кочотун эре туураатыр иэлээх агата балаганнарын тахыгар тахсан туралларын серейер жыбардаах жеңке сарсыырда койдубут тымныы салгын кымыстыы уймактанар саңардыы түспүт кыстык каар куобак суурганы тиере туппут курдук мөлбөйөр кар үрдүгер атаксаана соох кере сарбыннактар кылбаңнааллар улагата соох тунаар маңаңга көрчө хытыттарын уонна бөдөн көтөр куорсуннарын аньыталаабыт курдук сете харбеһиннерге чооростар туора кытаактахан олоро олоро көтөрүлөр кинилер ахыырдаагар көрүлүүлерин ордорор быхыылаахтар эрбеһини соруйан илгиэлээн туураагын тогоон юргадылылар кочо сагатынаагы быстах ары томороон тииттере каарынан бүрүмбүт караларын туора уумутунан нухарыхан тураллар каллыбыт торго көөк каллаан согурулуу илин кытыыта ыстыйбыт үүтүрүметини сымнагастык тетерен эрер далан тыгындыр хан мин эдерердекпине саңа туран истекпине сир каллаан тутулугун улурутаары уоттаах чолбону керттерен бухотугу тымныы дойдуга түң былыргы охтон бараматмастаах уолан быстыбат уулаах керээбет кегалеах өрөөбөт өттөңнөөх өбүгелер бит сириң өңүн быйаңын эргитер териммит чободохсун санаалаах улуу кудаңса курдук аан дойду тутуллар тутаактаага буоллар туура тутуом эте диэн үс күлөрүн үккөткен күлгалаага буоллар түңнере эргитием эте диэн дуолан можу санаалаагым ол гынан баран улуу илитериерге соготох кихи кыага даганы олого даганы тук болбат эбит улуу айыыларынан оңохуллубут орто дойду ологун уларытар ыр суул эбит туох каалла ол вот аяк кудаңса омуннаах жайыыларыттан туох каалый мин оңохулларбыттан жорго жон корсун жайыыларын олок обурго оборчото темирдер уонна туох даганы буолбатагын курдук үмүрүччү тардан охорунан кебиэребит обу үктээтекке өгүллүбет кебилээтекке келбейт жийбет кетит аан ие дойду суун кулугатын уларытан калын карагатын калбарытан модун божоготун туллаңнатар икки атактаах иннинен сирейдээх босхо бастаах борон ураан кайга кыыллыбат эбит буоллага дуу амма атчыгыя сааск экен саагырык ураттан сахыл тыха истээх тулууптаах кара сахыл тыха бергеһелээх киһи тахсан хомсомолго сурутууну аста интернеттен сүүрбетчего сурунна сарсыңгытыгар акаары атасдуу өйдөөх өстөөх дуу жаһылтатынан хомсомолго киирбит оголору барыларын туспа жыяга алаас уңу көхөрдүлэр илиңге интернет эбетер хомсомол интернети диэн баар буолла урукку же арга интернет ааттанна агыйак конугунан сааттаах жийгей быхыы тагыста илиңге интернет сериите төгүрүйдэ диэн биир киэхэ кең аймалган буолла торбос тириите сонунор илбирийбит нек болтуолар сиэхтергер харыларын быхыта анньанья оголор тахыржа үөмэхтэхэн тагыстылар анарааңылар муухунан кирпиичэнен сылгы тоң киитинен тумнара тохуйдулар онтон өхөргенен дуолан охсуху турда аргаңылар күстере кыралар
хазда кихни ытаттан, хазда муннун туран, илингелер кыйын хотон бардылар. Сарсыңытыгар харамаңнайгыттан оқсуху сағаланына. Куабақ бәргәхелер кулгақтара, нәк томуяқ соннор, сияқтара бұхыта тытылан қарға тепсилинелер. Әлбәқ кихи мунна тұтылынна. Арғаңылардың жиға итті кире-кире тақсыбатылар, олы сағаятылар. Микиителеклерин илжирибит сонун икки сиега иккен быхыра тыытылан харга тепсилибиттер ыраатта. Итинне умсоксуллар, манна кере хатыллар, ойон турарда сарапайдас бутнан бара. Бу көрү көрө мустубут маанылар, үерехтэхтер тептерин бере-бере үере көте турдулар. Суудап атыр огустуу көдөхүген келен икки сутургунан салгыны суптурута аста. Үтүө олох келен көңүл баран абрамут оголор гот, ген баргыйбахтан баран аха турда. Арғаңылар кыйын утарласпат болбуттарын кенне боругуйга илинилер же баддылар. Амма чыгыя сааскыке. Сорогор сүйөдер наха көрдөк нардак болар. Ол кемге сааттан оту түрдөн сылы киер эхен кебихер. Сүрбетчелек чеген олчан болан тағынан тағымныр, әрчімнелер сыты кылыстылланар, сырдык тұрым мичіктенер. Кемере көрежес үгехен үтіктен, боп пробой қолоту ұстқа дейет, сектерін еппарынар, кең басқы ғырыстанын өріті тардым мақтыр, уанна Микитаға саба сүйрен кәлер. Микита титтен тикке сөрі көті-көті сүйрер. Сорогор атагын тохуян берен бүдүрүтер, отчого огоньор хок-хок-хок демектен ыраакка дээри умса туруялан батчалаан барар. Табакар баатар эре ыыппат, үлтү кумалаан, камбаттан кебихер уанна кихитемелтөгүн беккихир. О, үлүгэребит, уанагыхын буоллага, аны күүс киирбет, эн мигин илген кебихтаакын, мөлтөк кихи, мөлтөк жыла, попробуй холотуска. Аттарын, аянныларын умнан, икки тәңнәк оғолу көрілілер, бұллардар, ойурдар бұстарынан сүйрек әләхәлілер. Ол бұйығығар оғоньор туғаме көрдөғі саңарат. Ойоғыстарын қам тұттымақты, тұттымақты, күлен-күлен баран, күйек кырысқа оқтон түхер, өрүте тәбейлен мәқтір, әнде сере таңнары үн көрігер онына, ху-ху-ху, кебес-кебес, кейіні күллеріме дейін сапсия-сапсия туран келер. Ос күйен баран әмек кере тихер, әмек өрді ақтылы болан етер. Күстері оқтары көліхіндерін күтті ұғылдан тақсыр дері тота күлен, астыны мәнігілен баран кәккелі хелорон сәхірге хәлілер. Сорық кейі нар бейетінірі ихілдетерін таптыр. Атын кейі қайдақ саныырын білиенді бағар бат, кенеқа утары етері өлер дүйе бағы көрір. Сүйедер оғоньор онлық бол батақ. Кені сәхіргер кейті қайдақ саныырын ұйыталығар, сөбіліғар, мөккүхер. Олеген кенені күтті кейі аяғысты кәпсетер, істің санатын әдер. Бір онлық тоғыз көмекейті кістен қоған сұруярын білдерін кәбісті. Сүйедер оғоньор чақчы сәргегілен өрі көті түсті, ағын етінлер ден көрдісті. Бәрт өр кәтімеғайдан баран, Микита бір қоғану ақты. Долгүйен кәләғайдер, сорықтылларын ұйыстыталан кәбіхер, үліте салғалыр. Аң маңнай, туары кейеқі ехетіннерер. Оғоньор улам соңғаран, улам жәбедейен хиллән олырон баран, ағам бөппітін кәнне арғы етті. Паэт әбіккенде доғар. Қағаңыттан сұруярын, түхі үксі сұруян сылжарын, ұйыдалас бата, сирен қайған айдар бата, атынна ақтен күхей бәді. Иккерді бұтығар. Иккерді бұтығар, ербет арба қаялар, өрістер, итчедақ болысаттар, қораттар, Елін арға мұнан ұстар, бұлыттар. Иккерді бұтығар, кәдәхені мәғір бет далағалар, кәхілі бәкке әргер бет кірбейлер, кереліентен тәпсәң нәр күталықтар. Иккерді бұтығар, сұлыстақ қаллан кеңені, сұллықтақ сұлыстияқ мешәрі, сұрыллықтақ сәрге, чіргелділіңі.
иккерді бұтығар, сіте оғылы батақ қардығылар, сіте дәлі батақ қырдық қылылара, сіте сұрылы батақ тапталары алара. Иккерді бұт атылаңара, иккерді бұт үяңара, иккерді бұт сен негас бұз, иккерді бұт мен негас рақ. Күхінгі көстілер. Жолың саңа үн күйлері, жон қараған байалар. Жыңнақ баяғын кестей тұта, жолу қалланы ұтаталылар. Жекте үн күй абылаңа, жон болғам тұтын кейінігер, жүкусқай құтын мейгін кегер, жүхіннақ үті өте дәттерір. Оны бара үйінер сас, әйгіттен сіргенер. Олы хен үтіөм жерген, ұғынан күру көтөтер. Онна көстен келеғын. Аң дойдығын біл бәтәқті, көк семеғынан саптынағын, әме қарақ баяғын. Бәйіғар майғынныр ә, таптыр болар ден. Кім айбытай, бәйіғар тәңнәқ қара, ұмсығыяр болар ден. Қолаңнақ доғыр боларға, кімтен көңіл келерей. Көй салғыңға құта от, күйдепчіліне ұмайар. Қараңа сұлыстар, тұрымнаға оңнюлар. Қаллаңы қарбар қаялар, қатчық дені білімметтер. Үрдікке талығар бағалара, үйелер тұқары осты бат. Сайын қылға сірәрі, көйрігей олық кәретін, іменгнәқтік қоғыяр. Күхін син бир, кәқтерін, әрдеттен біле-біле, айылға саса айықаттан, әрінер сириеде етілілар. Тұғы болуқтағы барыта бір қалып, қатыланар әргер. Мен көңіл күтім, бәйтір білер, бүкінге, бүтігенге, толыры жылы барын ән аттығар. Жол ханна олоророй. Жол ханна олорорун, сурастылар оғылар. Жол олорор лабаға, чичіктір күрәчі чаққа. Жол олорор санаға, үра болар ұраққа. Жол олорор бүтіген, кылгас түрім кылығар. Жол олорор болоқ, ұғын тұрғыл солығар. Жол бар үйерер қараққа, жол бар сыла сүрекқа. Қалың бұлыт бұйынан сұлыстары көрекқа. Тыннақ болар жолынан, жону күтті үйерекқа. Көрдәқ көкет үйерек құхана. Гамлет тоқта осқой бір білдер. Син бир әлебіт, бұрат әлебіт, жаттан мұддуға бұт тәпсілер. Төхеді тапталынан көрдір бүт, төхеді қарақ бұт уаттанын. Барытын бірді таптанылары, син бир әлебіт, син бір толбап бұт, көп бұт күтухантан тұтары. Олынна бір бәбер сіңтіңнәк, ағас қалланынығар тұр бұтын. Итчі тағынан оңай бұт, шу тәрейдәк, ұмыллар бұтым, жерімнер сұлыскүн. Отыя, оғорыя, жәжен сытынан дыргыяр, сол кочараң бұғынан солоғыңа ыңырар. Отыя, куясыя, қотур тұғынан күскуяр, қодуғаға уолахан бұлчыңнарын мұскуяр. Отыя, сөтеуя, үрәқ сырдығу тұғар, үрікі бүт сүрәғе сөрікеті ұғыяр. Оғым егер сивігін әйбітім, күйар күлгағар күтілілер. Саңата соқ сар бақта бұтым, қаллан қарағар қатанар. Атағым төбетінен үйем пүтім, лүңкір дүңір доғы қолланар. Сері сексігінен сылджы бұтым, селләк күтірік сұрақтанар. Саңа аллай баппын, тыс тахар баппын. Салғыны қамсап баппын. Ол да болылар,
бүргес санам баспар баппат, биле ақтылым қабаққа қайтар бат, әтті қаным күліге соқ болбат, етчақта атағым сола соқ қампат. Күнді күрәшер бүді бүгін әйгі саха телевидентін ханалығар сүрдәк сонын бұ ағық өрің түйінгеген бір егі ілі қарақытынан көрдігіт, әткілгі ақытынан әйттігіт. Бүгін бұ отыйын маңнайгі күнігер, сахабыз сілігер националынай бешәк күнін көрсі бігі кампания бұд, теренік бұд, бары ақсетігер күттігіт бігі бүгінгі өтікманы үлжеттер бұтігер барға мақтал бұтын білдере біт. Чақшыданы бүгін сағыттан, итенне, идетиттен, дуғын ағыттан, солатыттан тұтылуға суақ бары күтінділер. Оны қайдатта құрдық бұ төребіт төрет тұл бұт тұлынан бігі ұлу айымнелері істәмет, сүрдәғын үйерді бұт, дуғалын сыңянны бұт. Маныға сақан народынай сөриячіта Николай Егорович Мординов аммачығыя. Бүгін кені сасы кемден романынде күйе қота ақтылар. Бұ Николай Егорович аммачығыя әтен тұрар. Сақа омықтыла үре ұтын күрдік сәргек, сір сенаған күрдік сиедерейден. Оның күнді сақа бұт жона күнді көрешілер біт. Кенігені ағын, кенігені таптан, онына түрек бүттер оғылар күтін әме кенігі ағасы ғырын, кенігеттен әйге әлбәғі білеқет. Оныттон бұл келен егер бігеттон бір ағынек бұтынан, националыны беш әпік күнінен әсет өгіл әғалдерлей біт, оны бұл күн әлбәқ тәрәхінлер бұл радия, телевидене қағыт сирейдерінен ағықтыра ген біге әрін әбіт. Оның бүгін бігеға бұл телевидене бұт үрін түйінге ағық дейін бұл бастықы қолыну бұт болыла сүріқтен ебіт. Сүрдәқ мейхана бар сәргәқтық, сетихіләқтік аста. Әйгеттон хөбілер айымеларғытын істәңгіт олық. Өші ағық ханағыт кәлбі пұлықтақтен біхеге әрін әбіт. Етікчелек үшігай айымелары біхеге білеқтәқ біт. Онына үші тарбытығар кередеқтәқ біт. Оның өші төгіл барығытығар болғымтуатығын мақтана біт. Онына кәлер көрсігі қадерін әйгеқа барыт үйіні бағыра қалы біт. Ағық үрің түйінге.